Yah, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru, selamat beperindang, selamat ningaka cherita ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Nyau laun tu datai becherita ke kita merindang kita deh laban nyu kepuah ke segau-segau pagi tu mayuh enggau utai ke ngasuh kitai segau-segau kena tau deh gaga. Nyadi nya meh ke penanggul kebuah enda ulih tumu. Ngenataika cherita ngagai kita. Nyadi pegila pia ga pagi nyu bisi pengawa deka ngau ke orang ga bai orang meda-meda angka bisi projek ke baru. Nya kebuah aku tu nyu laun betul belama ke diatu. Ujung-ujung taun tu endang sigi bisi projek ka dibantai ke orang nyadi kami sebuat kami orang melaki bini laban bela enggau orang berebut ke pengawa nya. Nyu nadai entu maya nadai entu peluang. Datang aku enggau naka ulih ngenataika diri nyelepakka masa aku becherita ke kita. Yah, nyadi chukup penerang nya tadi dinga pelaba aku ke temu kita. Ngambika kita enda nanya enti nama kebuah aku tau laun datai tauka nadai datai sekali nyu ujung-ujung hari tu. Tang munyi ku aku enggau naka ulih nyelepakka masa aku. Nyadi ke sekali tu peninga. Penatai aku ka nampung ke kita cherita Garai ba tusun ke 32. Ha? Nyau enda entu panjai cherita Garai tu. Laban tu nyau udah tusun ke 32 ambih tu mayuh sampai ke 40 dep peda aku. Nadai entu mayuh. Tang aku nguji majak ke aja ni naka iya ambih-ambih ka. Yah. Tusun ke 31 nyin kemari, kitai sama bela ninga orang ke ari tuai rumah Saging. Anak-anak ingat kita. Ngai ke kumbai kita Saging ke udah mati tu laban mayuh aga bala lalu ninga ari setengah enda ninga ari pun nama tu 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 lalu kumin enda menuku agi. Tang utai ke deh kenatai ke aku tu dinga kita manah dinga mih ari pun sampai ke ujung. Tuai rumah Saging tu tak sebaka nama enggau anak Runin suba deh. Nya ba rumah Saging tu iya nyu nyadi tu rumah nya dia deh. Ukai anak Runin suba tu. Ukai anak seduai Empulo. Tu ba menua munsuh. Sida tu diatu dulu ke Runin ka ngalahka rumah sida Sudin. Nyadi ke bendar iya rumah sida Saging suba indai Saging tu ba rumah sida Belabong iya enda ngalahka rumah Belabong dulu. Taja pen orang ke ba rumah Belabong kita nemu Sunan ke enggau kira nya meh ke munuh anak nama Saging suba. Tang iya dudi ngelaban rumah sida nya empu iya dulu ngemai bala sida tuai rumah Saging sida tuai rumah Luyuh nuju rumah Sudin kin laban orang ke endang patut deka dibunuh iya. Orang ke berendam amat enggau iya, iya ke mantaika cherita pengenyai anak nya suba endang sigi Garai. Aa nya kebuah iya nuju rumah sida Sudin. Garai tu ga ba rumah Sudin dia kenu ku cherita. Nyadi nama deh sida iya datai ba rumah sida Garai, sida iya tu kenu ku cherita ka nganti maya ke betul. Nyadi maya nya kitai nemu laban laki Runin tu suba apai sida Saging udah dibunuh orang ke ba rumah sida Saging tu. Laki Runin tu ke nama Empulo. Nyadi Runin tu ke debai sida iya mansang kiya indu nya tadi kenu ku cherita. Nyadi taja pia sida iya enda ngemai Runin tu ngalah ke rumah nya semina sida iya ka Runin tu madah ke sida iya dini endur rumah orang ke ka dalah sida iya. Nya tuju sida tu tadi ngemai. Runin nya kia. Nyadi udah temu. Nyadi kenu ku cherita laban runin tu siku ari indu munsuh menya deh. Kenu ku tuai rumah Saging. Iya lalu bejaku enggau Muyun. Nyadi Muyun kenu ku cherita enda dasuh iya enggau ngalah ke rumah garai rumah sida Sudin nya. Nyadi Muyun dasuh iya nyaga Runin enda enda ibuh enggau ke rumah. Pia ko enti kitai ngalah ke rumah nya dini hari legi. Nyadi dik nyaga iya nganti ba langkau pemansuh kitai ditu. Nyadi kami bukai mansang nyerang rumah nya kin. Pia deh ko tuai rumah Saging. Iya enggai ngemai muyun nya takut ke runin nya legi salah utai da padah nyau sengapa utai da padah reti iya runin tu nipu pia deh ko. Nya nama deh sida iya nganti dia laban ke tumu datai endang sigi agi tawas amat hari. Nyadi betul enda maya sida ke nganti dia laban nyus pemeda deh ari endur sida nya ngagai rumah sida Sudin meda orang ke nurun mandi kai pan depeda sida eh magang. Nya. Nyadi betul amat maya orang ke nurun mandi kenu ku cherita tu engka nya bai nasib kini. Dia merunin tu tadi alu tebatuk-batuk deh. Meda orang nya ke nurun mandi nemu nya batuk bai kalu takut. Nemu nya batuk diri enda kitai nemu tang maya maya nya kenu ku cherita ditu iya lalu tebatuk ku jaku sida belalai ngipa tauka nyubuk orang ke benung mandi nya ngambi ke nemu meda pemayuh orang dia sapa orang ke dia ni pengering orang ke mandi peda magang nya. Tang meh sebedau sida meda orang nya ke ambih runin tu tebatuk dia meh bala orang ke nurun mandi nya tadi lalu merening ngagai orang ke batuk kia. Nyadi kenu ku cherita laban kitai nemu sida ga nyeling orang ngipa orang ke nurun mandi orang nyin pemerening kia. Nyadi orang nyu ukai siku dua beperening nyu mayuh. Nanya orang ke ari belakang ke empai datai iya nama tai ke perening kita nama tai peda kita meda tai nyu ke jengau da merening ke tisi babas. Eh te bisi ninga munyi ke nyawa orang batuk ah de tisi pedai nya tisi babas nya. Pia deh ko sida iya. Nyadi meda baka nya dia meh orang ke bukai enti tadi lalu bela beperening ku tai kiya. Sekali meh sida iya meda bala munsuh. Bala munsuh meh nya pamai bebai ke terabai bebai ke duko deh. Kati ku enda munsuh. Lalu ba tisi pendai sida dia. Dia meh sida lalu begau ngangau ke garai. Kenu ku cherita neh. Dudi ga ngangau ke orang bukai. Garai ga dulu deka ngangau. Amat nya. Orang bukai ga kurang deka arap ke orang. Iya ba menua nya sida bangau sida simpai. Nya orang ke dikarapka orang nya. Pia mega sida rantai layang sida ketit nya enda sigi anembiak ke dia tau enda tau enda dibai nya ditu udah tegal sida nya. Ukai te nyengala biak enda. Benung tegal pantap orang nya. Nyadi sida begau lalu bepadah ke orang nya. Kenu ku cherita. Nya nama deh orang nya begau memagang sida lalu begagai ke munsuh ke iya. Nyadi kenu ko cherita maya sida nya ke begau tuai rumah Saging nya tadi enggau Muyun lalu madah ngemai bala sida iya rari. Kenu ko cherita. Laban. Runin ke ngemai sida kiya endang sigi tetap munsuh. Nyadi muai aja ke manah enggau kitai din. Pia deh ko tuai rumah Saging dek meda ulah iya datai dia kitai belalai iya nyu ngematuk kediri minta temu orang. Nyadi iya tu endang patut dibunuh kitai. Pia deh ko sida iya. Nyadi kenu ko cherita laban Runin nya siko ari munsuh ke ka nipu meh nya pia deh ko. Nyadi sida iya nadai ngalau Runin nya tuai rumah Saging empu lalu nyimpung pala mumpung pala Runin nya. Kenu ko cherita empa pemedih ati iya nya pumpung pala runin nya sida iya lalu bebai ngerari kediri tadi laban bala sida garai dia nyau udah nemu udah nemu penatai sida iya neh enti si nitih ko sida ka diserang rumah nya nganti orang kena nemu nganti orang ke tinduk tang meh nyau udah nemu tumu agi ari sida iya orang nemu penatai sida ketegal runin ke batuk. Tu tulah tu runin nya suba pan ukai runin ke salah. Bisi. Penyalah tauka bisi utang enggau sida ditu anak iya ke nama Saging suba. Tang meh nyu penulah Saging nya suba nyu ngagai apai enggau indai iya Runin pun dibunuh orang mati. Runin mati apai iya ke nama Empulo suba mati. Nyadi munsuh bala sida Saging sida Luyuh Muyun lari magang. Laban orang nya udah dulu nemu ngae ga sida enda berani sida iya ngalah ke nya. Enti orang nya udah nemu baka nya, nya nama penyadi ne. Ku jaku ka ngayau. Kitai enti orang nemu kitai ka ngayau laban aja meh. Nama meh rari tang tu enda sida tu. Nyadi kenu ku cherita sida iya lari nyadi bala sida garai tu laban nemu munsuh ke munyi dia tadi lalu ngagai nya. Nyadi sida ke ngagai tu kenu ku cherita Garai. Nyadi sida bangau sida simpai nya tadi uhh enda enggau iya enda angka nyu nama kebuah enda enggau engka ngelak ke Garai rantai layang enggau ketit sida nya ke dasuh laban orang nya ke nembiak agi meh orang bujang kati ku enda neh. Nyadi sida nya lalu enggau Garai ngagai amat pama pengelaju sida ngagai. Nyadi kenu ku cherita. Bala sida Saging enggau bala tuai rumah Luyuh laban sida nya mayuh te nadai utai ngeribat agi. Laban kebuah nadai utai ngeribat Runin nya tadi nya ke mai sida lubah udah dibunuh sida iya. Nyadi bala sida ke bukai tu tadi iya ke ulih ngelari kediri terus lari nyadi bisi iya ke ulih gagai bala sida Garai kenu ke cherita bunuh sida Garai. Laban sida garai dia. Nyadi iya kena ulih ga bunuh ni ku iya idup meh nya ngelari kediri. Nyadi meda ba kenya kenu ku cherita sida garai pengetu ngagai sida iya laban temu munsuh udah enda berani meh nya. Udah nadai ngachau sida iya agi. Nyadi sida iya bisi meda pala siko indu ke dipumpung re dia tang pala udah nadai dia. Tubuh nya aja bisi dipeda indu. Sida enda nemu sapa orang nya. Nyadi nya kebuah sida tu tadi udah ke bulih ngagai munsuh berapa iko ulih sida iya. Sida lalu pulai ke rumah ngiga sapa bala sida iya ke bisi nadai tauka bisi nyau. Enti sida serumah tu bisi nyau reti nya, nya meh bangkai iya. Nadai dikelala deh. Tubuh aja pala deh nadai dia. Enti pala tinggal ku dia nemu meh nya ukai sida serumah. Nya kebuah sida garai tu tadi ke ngagai kin udah bulih 2 3 iko munsuh ulih sida iya. Munsuh ke rari delak ke aja laban sida tu tadi ka ngiga sapa bagi sida serumah ke bisi nadai. Nyadi bangkai nya tadi dibai sida pulai kenu ko. Nyadi tanya peda bisi magang sida serumah nya. Tanya siku bisi magang nadai nyau deh sida serumah nya. Pu angka ukai kitai rumah tu meh ulih orang tu. Pia deh ko enti kitai tu nyu bisi magang. Tu angka orang ke ari rumah bukai. Nyadi meda baka nya kenu ko cherita sida tu tadi lalu ngagai rumah buli kin. Angka orang ba rumah buli bisi nyau reti iya orang ke ba rumah buli. Tang datai sida ba rumah buli nanya nadai ku dia bisi nyau. Deh tanya ambih dia bisi magang kengka bala kini indu bini sida ke dia tauka indu sida serumah nadai nyau. Nyadi reti enda temu sapa bangkai indu tu tadi pia deh ko. Nya nama deh enda temu sida iya sapa bangkai indu nya tadi. Nyadi. Sida iya enda ngelala laban nya tubuh aja. Maya nya nadai meh sida kiruh tang taja pun enda kiruh laban nya indu mati dia sigi ubai enda orang bukai meh sida tumbak sida iya. Manah sida garai tu taja pun nya enda dikelala enda temu sapa pala ke nadai nya. Nyadi betumbak sida iya dia. Kenu ku cherita udah pala nya ke ditumbak sida iya dia. Nyadi sida garai bala sida tuai rumah buli bisi baum sida tu. Garai lalu ngangau ke sida iya ngagai rumah sida Sudin ke. Garai tu ga ba rumah Sudin deh. Tuai rumah sida iya Sudin. Nyadi datai dia kenu ke cherita mayuh meh orang dipadah ke. Kita enti kita ingat orang ke ba rumah Belabong suba ingat kita uhh nyadi mayuh ke bisi udah mati sida tu suba laban munsuh ke dulu ke ditu. Laban saging nya meh sida nya bela begulai nyadi berandau sida datai ba rumah sida garai dia. Ukai rumah Garai tu rumah Sudin tang nya ke tampak Garai nya. Kenu ku cherita Garai laban ke ngempu aum baka nya ga Garai tu tadi. Madah ke sida iya kitai ngumbai kitai udah nyamai ngumbai udah nadai utai ngachau ngelama tu. Aa tu kitai meda bisi agi orang ke berani ngachau ngerigau kitai menua tu. Nyadi kitai enda tau enda berengkah ngering diri baru baka ke udah. Enti kitai nyu udah ngering diri tau kitai ngachau orang menua bukai. Pelaba ka aku enda berani orang enti meda tujah kitai. Pia deka garai. Nyadi tu laban kitai lama amat udah nadai mindah. Orang nyuka nguji. Nasib ke kitai tu agi telaban ke sida iya. Iya deka garai. Nyadi tuju aku nugong ke kitai tu ditu. Sigi ka ngemai kitai napat ke bekau kaki munsuh ke baru udah ngalah ke ka ngalah ke menua tauka rumah kami. Nyadi da pelaba ka aku nadai entu tusah giga laban nya agi baru. Enti nyau lama pedih kitai ngiga ila nadai bekau. Tang iya baru baka nya laban pengelari sida udah ditemu lebuh maya kami sebuat ke ngagai iya sigi tunga kia meh pengelari iya. Temu kitai menua munsuh. Amai ngalih kin sigi munsuh ni ke bisi nya laban kitai. Pia deh ko Garai. Enti kita setuju kitai anang bangat ngalau tu kaul lama enggai ke bekau re nyau. Enda patut sida nadai mantap kayu ke bekau sida tauka langkau ngaga serudok sebelah rantau jalai maya sida ka ngenatai ke puki tu. Nya peda ke digiga kitai. Pia ko Garai. Nyadi sida iya laban ke nadai penanggul ba perengka kena ngayau kenu ko cherita. Sida iya setuju magang-magang. Nyadi nganti ke ngeletak hari madah ke timpuh maya sida iya nurun Garai nanya ke pengelantang semua sida iya nyadi perengka kita enti udah bisi magang timpuh tu enda beri ku jauh. Semadi kita bisi madah kediri enda chukup utai tauka nadai perengka aaa ulih kita nginjul nya. Pia ku Garai nyadi orang nya beterauh madah empu bisi magang bela ka magang. Nyadi enti baka nya aku meri timpuh kitai sebulan tu. Nyadi timpuh sebulan tu laban kitai udah bisi perengka. Enda ibuh berunding ke perengka, kitai sama bela ngirai diri. Pia deh ko. Kitai sama bela ngirai diri. Ngambi ke pejalai kitai tu ila tau lantang, tau mujur. Pia deh ko. Garai bejako enggau sida. Nyadi sida iya amat bela ngirai diri. Nemu kita ngirai diri? Nyadi ngirai diri tu enti baka kitai ke diatu orang ke boxing semua deh iya nya sida iya belatih chukup-chukup. Nyadi orang kelia iya ke ngirai diri nya enggau nama kereja ke berat nan sigi deh kereja magang. Baik alah baik enda utai nya asai asai ke enda alah nya angkat ke aja baka nya ko. Ngambi ke neleba kediri enggau utai ke besenyap. Nyadi turun bukit niki bukit belanda nya pengawa kitai kemaya hari diatu orang suba enda kereja utai ke berat. Nyadi baka kitai ke betapa meh nya. Baka nya ku nya kereja sida iya lebuh maya ke nganti hari ke chukup. Nyadi nyau semak hari nya baru sida iya. Bengkira ke pengaruh sida, bedara ke pengaruh orang ke bisi pengaruh. Tang kelia jarang orang ke nadai nya. Nadai siku ke nadai pengaruh orang kelia kena ngayau. Nya sigi dinding bulu sida iya. Kitai ke diatu nadai pelaba aku. Nadai agi kitai punya antu nadai nulung kitai. Nya nama leka kitai meh bala sida garai tu ke ka ngiga orang ke ngalah ke ka ngalah ke rumah sida suba. Enda temu orang nya sapa orang nya tang mengiga aja nya. Pedih amat iya kereja ngiga baka tu. Diatu kitai nyu ngenang bala sida tuai rumah Saging. Ingat kita au anang saru kita. Tuai rumah Saging tu enggau Saging ke bebunuh sida semenua suba ukai nya iya. Nyadi sida tu tadi laban kena mujur datai da rumah din kenu ku cherita dia mah sida iya tadi utai ke ulih sida iya pala runin nya aja nya pala runin nya ke disalai sida sida saging tadi laban runin nya ke udah dibunuh sida nemu kita runin tu bini empulo deh. Iya ke nebai sida kin. Nyadi kumbai sida nipu sida iya. Ke bendar iya, Runin tu ukai nipu endang amat ngemai sida iya munuh garai. Tang meh laban nya bai nasib enda manah iya batuk tadi. Nya nama deh kenu ku cherita datai sida menua din nyau becherita sida iya. Laban orang di rumah pernah nya meda sida nadai bulih utai ke sigi ja pala nemu nya pala runding. Hei bekeni ku ka mujur enti pengawa beketu. Nasib kami tu enda mati. Orang ke dikandal ke ngemai kin nasib laki iya dibunuh dulu enti ne pia kada enda mati kami tu. Pia deh ku sida iya. Endang sigi munsuh rana-rana. Endang sigi orang ke ka nipu. Maya kami ke nyubuk, ka meda pemayuh orang ke diau dia enggau pengering sapa orang ke nguan menua nya. Runin enggau kami kin. Nyau ngematuk kediri sigi minta temu orang maya orang ke nurun mandi. Dini kami enda temu orang deh. Pia deh ko sida iya. Nyadi reti nya iya ka nipu ukai ka ngemai kami manah. Nyadi enggai mui peluang iya munsuh deh. Iya lalu tembu ke. Nya meh tu pala iya meh tu kami sigi enda ulih. Munsuh nya udah nemu kami. Enti kami niki ke atas tentu kami mati ambih laban orang. Orang nya udah besedia udah nemu. Ku jaku ka ngalahka maya sida ti indu. Nyadi enda ulih mai baka nya laban ajar laki ini suba. Maya ke ngayau endang sigi nganti orang ti indu. Nya nyu empai ti indu. Maya orang ke nurun mandi orang nya udah nemu mata sigi agi regas agi tegal orang maya nya. Dini ka nyadi deh. Enti kami enda lari tembu kami laban orang nya. Pia deh ko. Nyadi nasib kami tu ulih terari kediri tang mayuh ga bala kitai ke tinggal pia mega orang ke ari rumah luyuh mayuh meh tinggal tang taja baka nya kitai sekali tu enda mujur laban ketegal ke ditemu ditemu orang tang kedudi hari pegila lusa. Kitai enda badu nya menua udah temu. Pia deh ko sida tu tadi. Ila meh. Engka sida iya ngumbai kitai tebangat takut. Enda kitai tu takut meda kitai tu lari. Semadi utai nya tak suntuk. Suntuk maya, suntuk endo kitai ngelalai kediri. Uji enti enda batuk suba enda udah rumah sida chemeru. Pia deh ko tuai rumah Saging. Nyadi kenu ko cherita orang ke ninga sida ai nya ngumbai diri enda takut. Jaku ke ditusi sida nya takut meh nya. Enda pia ko kita. Ya. Nyadi sida tu benung berandau ka pengawa runin ke nipu sida eh kenu ko. Nyadi maya nya sida iya ngaga aum baru ukai maya tu nganti nyau lama agi nyau enda ingat munsuh nyau udah enda ngadang enda besedia. Nya baru kitai ngabas kin baru. Pia deh ko aum tuai rumah Saging enggau tuai rumah Luyuh. Sida nya dia amat sebaka magang setuju manah aum tuai rumah Saging tu deh enggau sida iya. Nyadi nadai meh sida ke tak diau diri. Kenu ko cherita leka kitai sida tu ke diau diri tadi laban. Bala sida iya udah enda mujur deh nganti maya ke betul baru sida iya mansang kin baru pia deh ko nya. Nyadi diatu kitai nyau ngenang bala sida garai ke udah besemaya ka nyidi bekau sida tu tadi. Nyadi datai ba timpuh kenu ku cherita. Garai lalu bebai ke orang ke ba rumah buli. Engka orang ke bisi ke ari rumah belabong suba ke engka ke agi bisi meh nya laban ke begulai enggau sida enggau magang nya. Nadai tinggal. Nyadi nyau mayuh sida ke begulai deh uhh. Mayuh sida begulai sida tu lalu nyidi bekau munsuh ke udah ngelari kediri suba laban timpuh sida sigi enda lama. Nyadi nama deh meruan meh bekau pantap sida nya. Anti kayu ke dipantap nya udah nyumbuk temu nya nadai orang bukai mantap te kia deh. Nyadi sida semampai nitih ke bekau jalai orang nya kenu ku cherita. Lama agi nyau semak agi enggau menua orang nyu ngalih ngagai menua munsuh meh nya. Lama agi semak agi. Ya meh utai nya tepejuh ke sida munsuh kelia pandai ngaga rumah. Ka repa bekeni ku utai dia kenu ku cherita. Bisi rumah sida nyedia deh. Lalai kena entu tampak endar. Ngambi ke orang tusah berat meda iya. Tang sida garai tu nyudah tekeranjur kelalu semak. Maya sida garai ke datai ba rumah nya hari nyu lemai. Nyadi bala orang dia sida enda ulih nengkilun ke kenu ku cherita enggai nyadi ditengkilun ke sida iya manik deh ka meda pemayuh orang dia enggai nyadi maya orang ke nurun manik. Selalu sida tu nengkilun ke orang ke nurun manik nya baru sida nemu pemayuh tubuh orang ke bisi dia enggau pengering orang ke nguan menua nya. Tang sekali tu laban orang nya udah ngelebus mandi maya nya. Ukai maya orang mandi enda ulih sida iya. Nyadi sida iya ka nemu dia ma garai tu tadi lalu ngemai tuai rumah buli enda iya ngemai orang bukai peda kita. Tuai rumah buli debai nengkilun orang ke baru rumah. Angka iya enda lansik pending pia ko nyadi dik engka lansik agi pending nyadi tua makin pia. Pia deh ko garai ngemai tuai rumah buli nya orang ke nebai. Eh kini ke dik ngumbai pending aku tu lansik pia ko tuai rumah buli. Uji nya bala sida ke nembiak nya bai dik nya sida rantai sida layang nya bai. Nya orang ke lansik pending nya sida sandah nya. Menguang meguang nya bai. Pia deh ko tuai rumah buli. Ooh mayuh amat nya legi temu orang kitai. Pia deh ko. Garai ga ukai kini garai ka ngemai tuai rumah buli te. Nemu iya tuai rumah buli nya tuai enda entu lansik pending. Iya ka nguji tuai rumah buli nya berani ke enda iya enggau iya. Pia deh ko iya. Nyadi ninga iya madah ke empu enggai pending enda lansik. Dia maya tadi alu ngemai rantai kenu ko cherita. Nyadi orang ke ari rumah buli nya sandah neh. Dua iko nya aja meh kerebai. Nyadi sida bukai asu nganti dia. Sida iya ka ninga ke randau orang ari baru rumah. Nyadi kenu ko cherita sida tiga tu ba baru rumah. Enda nemu ko bisi udok ke nadai udok enggai kita nanya aku deh. Orang rumah nya nupi babi ke nadai. Anang nanya aku nya laban nadai masuk ba cherita ditu. Nyadi enti bisi nupi babi tentu baus nya udah sebut kita nya. Temu ka tu bisi udok nyu nyalak orang kelia enti ngereja tai begitu. Bisi udok enda menyalak enti nemu ngasuh udok enda nyalak. Lebih agi orang ke nyadi ketuai kayau tu nama utai kena temu. Dek enti ngasuh dek tinduk pun dek enda angkat. Aa ukai sengapa orang ke nyadi tuai kayau. Aa baka nya kebuah utai ke selalu nyadi enda temu laban nya endang sigi udah digaga orang ke tuai kayau iya sigi bisi penemu deh ukai tengayung tubuh murus. Ha, nya iya. Nyadi kenu ku cherita, sida tiga nya tadi lalu nengkilun ke orang ke berandau ari baruh rumah. Nyadi maya sida ke nengkilun ke orang ke berandau ari baruh rumah, laban sida tu empai lama ke udah mulai kediri ke dititih ke bala sida garai tu tadi. Sida nya agi bekenang ke Runin enggau Empulo ke mati dibunuh sida Empulo nasib Empulo udah mati dulu enti ne pia. Tentu kitai tu bisi mati laban munsuh pia deh ko sida enta deh. Nyadi runin ke ngumbai diri empu tusah minta tulung kitai tentu sigi dasuh orang menua nya nipu kitai ngambi kitai ke enggau kin datai din kitai lalu dibunuh sida iya. Deh meda runin lalu ngaga diri batuk. Aku sigi enda jugau pama munsuh baka nya. Pia deh ko Tuan Rumah Saging. Sigi aku tembu ke iya. Pia deh ko. Nyadi jaku nya tadi. Dedinga sida garai, dedinga sida rantai, lalu dinga sida sandah. Ari nya sida iya nemu bangkai orang ke mati iya ke indu ba rumah sida semak rumah garai semak rumah Sudin suba bangkai Runing. Nyadi nadai meh utai tanya ke agi deh. Nadai meh utai giga patut giga ba rumah buli nadai ba belabuang nadai ukai ke nya orang rumah kami ditu pia ko garai. Dini nya ka deh enti nya bangkai runin neh pia deh ko sida garai. Amat tak jai nasib ari anak sida suba meh sida tu enti pia. Ulah saging suba enti kita nemu. Baka nya bebunuh kediri sebala. Uji anang ngembuan ulah ke baka nya enda agi agi meruan begulai enggau kitai entuk sehari tu. Nyadi apai enggau indai nya pia ga. Lalu ka ngemai munsuh ngalah kitai kia. Neh enda tulah. Enda iya empu kumbai orang nipu tebunuh munsuh. Nya. Uji tak anang lari ke seduai suba. Ka enda anak seduai aja ke mati. Nya. Nya seduai melaki bini mati, anak iya mati. Nama penyadi baka nya deh. Pia deh ko. Bala sida garai nya bejaku. Nyadi udah sida ninga utai ke munyi nya, berumban sida tiga tu mulai kediri ngagai tugung bala sida iya madah utai ke nyadi. Apu pia enda garai. Pia iya igat. Patut narai temu sapa ke ngempu bangkai nya. Enti pala iya bisi dia, temu kitai nya ke runin suba. Ukai kitai enda ngelala gamal runin deh. Pia deh ku sida iya. Nya dini ka tubuh aja. Engka nya kepala kitai menua tu nadai ngawa nya. Iya ga ka ngaga ulah ke baka nya. Enti silap-silap kitai tu ke mati suba laban sida nya. Neh. Antu laban ke agi meda ngemata kitai. Nya kebuah enda ulih tipu baka nya. Pia deh ko. Bala sida dia bekenang ke runin ke mati enta deh. Nyadi nama deh udah meh sida ke pulai kia baru. Kenu ko cherita enti garai enda nangi ke bala bukai nya. Udah deh tiki garai rumah sida nya. Tang garai nangi ke bala bukai nyadi iya nikal kin lalu berandau nganti maya ke chukup ku sida iya. Garai taja pegarai tu kering, berani, tegal iya enda sengapa rembang iya endang nitih ke atur debai bala sida iya. Iya enda ngira iya aja. Iya ulih ngereja tu ke nya. Enti iya sengapa rembang kati ke bala iya nya enda mati lebuh munsuh. Munsuh agi terang mata, agi empai tinduk. Nyadi nganti orang ke tinduk, nya baru sida ka mansang kin. Kenu ku cherita, nya meh amat munsuh iya ke datai ngagai menua sida suba deh. Tang meh rumah ke dituju sida tu rumah saging nyadi rumah luyuh engka empai temu sida iya nya rumah luyuh. Nyadi sida tu agi ba rumah saging tu nya iya tuai rumah saging nya ke munuh runin suba. Nyadi sida garai tu nganti maya ke chukup ka niki ngagai rumah saging kia jam kitai ke nyau chukup dulu. Peninga nyadi cherita garai ba tusun ke 32 deleka ka aku naka tu. Tusun ke 33 dinga kitai baru pegila pegila enda mula meh kelemai aku bisi datai pegila pagi enda ulih. Nyadi aku mesan ngagai bala kita ke bedau subscribe ngagai Dian Linang tauka Panggau Pengingat Channel subscribe kita au ngambi kitai sama bela bekunsi ke cherita munyi ke dikenatai ka aku ngagai kita ba channel tu. Nyadi mayuh agi cherita bukai ka dikenatai aku ditu. Siti tu udah disedia ka aku ditu uhh cherita anyut ke pejuluk Jangkam Bulan siti. Nyadi bisi siti da cherita ke baru uhh ni bisi dua iti ditu uhh nya iya. Oh tu udah di empai tu nemu udah bisi kenatai aku nemu bedau aku meda ati ku ngecek dulu. Nyadi bisi udah dua iti disedia aku ditu uhh nya kebuah aku ngasuh kita share mayuh mayuh uhh bai ngagai bala ngambi kitai sama bela betunga ba ruai aku ditu. Nya siti nyadika peransang aku becherita ke kita. Enti kita kurang-kurang ninga iya tauka nadai mayuh begelumu ba ruai ku dia, nyadi nadai ke peransang aku becherita, nadai utai ke digaga ka aku. Ari nya mayuh di kita ke meda bala ke peninga ke nusi bala youtuber ke bukai ke ngenataika pengingat tuai baka tu munyi ku kita madah mayuh udah tenggelam-tenggelam nyu nadai agi cherita. Nyadi arap ke kita semampai nyukung ngambi ke aku tunda tenggelam besampi meh kitai ngagai aku ngambi ke semampai pansut belama-lama. Nya aja. Terima kasih peninga. Tuhan merekat kitai semua.